eins og Katrín segir, þá heiti ég Friðrik Friðriksson, er lögfræðingur hjá Landssambandi íslenskra útvegsmanna og þakka kærlega fyrir boðið að koma hérna og ávarpa ykkur hérna í kvöld. Þau sögðu að við erum að rétta að pæla í 34. grein tillagna stjórnlagaráðs til lýs ákveðs að náttúruauðlindum og ég finn að viðurkenna að ég hef nú ekki skoðað mikið tillögu stjórnlagaráðs, þetta mikið efni sem er þarna undir. En ég tók tíma núna um helginu og reyndi að kama honum í þetta eins og best ég gat. Þannig að hérna fer þá eftir svona þessi sýn sem ég hef þá þetta ákvæði og hvað mögulega áhrif það hefur á fiskveiðistjórnarkerfið. Nú fyrst þarf þetta að spyrja sig, hver er réttastaðan í dag þegar maður hugsa aflaheimildir? Hvert er eðlilega inntak verndar aflaheimilda, samkvæmt á 72. grein stjórnarskrárinnar eða núgildandi eignarréttar ákvæðis? Og þið kannist vel við, það þessar kenningar sem hafa verið setta fram að aflaheimildir njóti eignarréttarverndar sem atvinnuréttindi, þetta séu ný tegund réttinda sem eru að kalla þetta sérstök kvótaréttindi. Nú, svo hefur þú líka komið fram erindi að þetta séu fallandi bein eignarréttindi. Og þess að umræðum kannist vel við, menn að deilt þetta. Og alveg þetta nú þannig að aflaheimildir eru almennt taldar njóta verndar 72. grein stjórnarskrárinnar sem atvinnuréttindi og það líka að vísa í þá fyrstu grein fyrsta samningsviðauka mannréttindasáttmála Evrópu. Nú sömuleiðis þá geta lögmæta væntingar þær geta til þess að geta nýtt ákveðin verðmæti með virkum hætti geta leitt til þess að þau verðmæti njóti vernda sem eignarréttindi. Og þetta er má rekja til dómaframkvæmdar Dómstóls Evrópu og hérna nefnir ég svona fyrstu tvo dómana, þetta Pine Valley gegn Írlandi og Stretz gegn Bretlandi og í dómaframkvæmdir hefur komið það fram að ef menn hafa haft þessu lögmæti væntingar þá hafa menn geta hérna staðfesta þeirra við þá ávinni sér ákveðin eigna réttindi. Nú síðan eru auðvitað með lögum stjórn fiskveiða, fiskveiðistjórnarlögin 116/2006. Nú, þau eru almenn lög og þeim ber að skýra með hlýsjón á ákveðin stjórnarskrá og aflaheimildin njóta þenni venda 72. grein stjórnarskrána sem er atvinnuréttindi og það held ég sé svona almennt óum deilt meðal fræðimanna. Nú, löggjafinn getur auðvitað breytt núgildandi fiskveiðistjórnarkerfi á grundvelli almennu valdheimilda, það er ekkert sem bannar þeim það, en þeir verða þá taka tillit til stjórnarskrávarinna og réttinda handhafa aflaheimilda. Nú farist löggjafinn þá yfir striki með þeim hætti að það skerði stjórnarskrárvarinn atvinnuréttindi handhafa aflaheimilda og þá leiðir það til skaðabótaskyldu ríkisins. Þetta eru þessi prinsipp sem hafa verið í umræðunni. Nú, ég skoðaði 13. grein stjórnlagaráðstillöguna og í stuttu máli þá var ekki verið að hrófla við túlkun eignarréttar ákvæðis með nýrri 13. grein. Það er að núgildandi, þá er við það núgildandi réttin sem falla þá undir 72. grein í dag. Nú, þetta ákvæði er í föstum skorðum og byggir á áratugum langar í dómaframkvæmdu uppöndu fræðimanna. Mitt matið því að aflaheimildin njóti því áfram þessa sömu verndar í stjórnarskrána eins og það gera í dag. Svo fór ég að skoða ákvæði sjálft. Og að því maður er alveg upp í lögfræði þá maður fastir einhverju hugtakaskilgreiningum og reyna að spyrja sig hvað það þýða. Hvað sameiginleg þjóðareign? Í fyrstu málsgrein 34. segir auðlindir í náttúru Ísland sem ekki eru einkaeigu eru sameiginleg og ævarandi eign þjóðarinnar. Nú við höfum ákvæði að fiskistofnar séu sameign þjóðarinnar. Það hefur verið lögum frá setningu laga 388 stjórn fiskveiða. Nú fyrirvarinn kom inn með fyrstu grein laga 38/1990 að útlönd veiðiheimilda myndi ekki eignarrétt eða óafturkallanlegt forræði einstakra aðila við veiðiheimildum. Nú síðan er það almenn skoðun lögfræðinga að sameignu hugtakið hafi þarna ekki eignarréttilegt inntak heldur sé markmiðslýsing. Og þetta er bara beint úr dómi Hæstaréttar í vatneyrarmálinu. Það sem ég segja sameignu hugtakið sé væri markmiðslýsing löggjafans að stuðla eigið þannig að sem mestum efnaðislegum afrakst í auðlindarinnar. Nú svo heldur maður áfram í 34. grein og þá stendur þar enginn getur fengið auðlindirnar eða réttindi tengt þeim til eignar
eða varalega afnota og aldrei má selja þeir eða veðsetja. Skýringu segir að með fyrsti málsku sé alltaf að reisa skorið við ráttunum auðlind í þjóðaregn sem var réttinda tengdu með auðlindinu. Þarna því vísa til tveggja atriða, annars að ráttunum auðlindinu sjálfa og síðan réttindi þá tengdu með auðlindinum til dæmis þá vantala afnotalegin. Hérna vöktuðu margar spurningar hjá mér og þá fór maður að spyrja sig Felið þetta þá í sér að það sé bannað eða það sé ólögmætt að stofna til atvinnuréttinda sem tengjast aflahlutdeild? Felið þetta í sér að framsal aflahlutdeild að sé bönnum og þá væntanlega framsal aflamarks? Felið þetta í sér bann á veðsetningu skipa sem við skáðu aflahlutdeilda? Nú, svo heldur maður áfram og kemur í fjórum málsgrein. Þar rættum að stjórnvöld geti veitt afnotaleyfi til hagnýtingar auðlinda gegn fullu gjaldi. Nú, hvað fullt gjald? Og í skýringum við tala að þetta sé áttið við markaðsverð. Það að hæsta gjald sem nokkur fús til að greiða markaði eða uppboði eða í samningum við ríkið sem umboðsmann rétts eiganda þjóðarinnar. Og gjaldi á þannig að endurspegla markaðsverð nýtingarréttarins eins og kemur fram í skýringunum. Nú, ég get ekki séð nema í stuttu máli að hérna sé verið að fara frá núverandi aflahlutdeildakerfi og leggja það niður. Og það fylgir þá í sér upptöku aflahlutdeilda, nú verður þetta handhafa og þá vantilega að ætla að menna endurúthluta, til dæmis í formi uppboða eða þá með samningu við ríkið með einhverjum öðrum hætti. Og þannig sé ég ekki betur en þetta skarist þá við 70. grein stjórnarskrána eins og hún í dag og sömulegist þá fyrstu málsgrein 13. greinar tillagna stjórnlagaráðs eins og eignarréttar ákvæði er lagt upp og felur þá væntanlega sér skaðabótaskyldu ríkisins. Og þannig verið að leggja til að gerbreyta þannig ríkjandi skipulagi. Nú, þetta stangast á við almanna hagi, eins og ég segi þetta. Nú var þetta gerfi var innleitt til þess að hámarka þjóðara og komið fyrir sómun. Þannig að samandregið, þá segi ég að tillögu stjórnlagaráðs ráðs, kollvarpi, nú var þetta fiskveiði stjórnar gerfi. Og það eru ýmsa mótsagnar og réttar og í nokkrum ákvæðum í frumvarpinu sjálfu eða tilhúinu sjálfu en eins og ég segi maður hefur gefið sér ámælilega tími til að fara í gegnum allt það efni en afla hlutdeilda kerfi eins og það í dag, það lagt niður þá geti ég ekki annað sé en að það skapi ríkinu skapaða ábyrgð nú nýtingarétturinn á að seljast og uppboði eða að semjum það og eins og ákveði orðað þá getum að velt fyrir sig hvort það sé hvort það nýtingarétturinn eða afnotaleyfið hafið eitthvað fjárhagslegt virði. Og það bannað að veðsetja óbein réttindi sem tengjast auðlindanýtingunni. Framsal aflahlutdeild, afla margs, það líklega bannað. Rekstrarumhverfi sjávarútvegsins er þannig gerbreytt. Og þá spyr maður þessa spurningar, sko, bindur þessa breytingar leiða til öflugs sjávarútvegs sem stenst þannig samkeppni á alþjóðamarkaði og skila tekjum í þjóðarbúið. Og Katrín sagði að ég ætti að vera mjög snöggur og fljótur og það myndir að vera reið og skamma mig. Þannig að hér eru lokið framsöðum minni. Takk fyrir.